Wyddech chi fod yna God Cefn Gwlad? Canllaw yw'r cod i'n helpu ni i fwynhau'r awyr agored. Mae wedi bod o gwmpas ers dros 70 mlynedd. Comisiwn o Parciau Cenedlaethol gyflwynodd y cod yn wreiddiol am fod llawer o bobl eisiau ymweld â Chefn Gwlad ar ôl yr ail ryfel byd. I raddau helaeth mae'r Cod Cefn Gwlad yr un fath heddiw ac yr oedd yn 1951 pan gafodd ei ysgrifennu gyntaf. Parchwch bobl eraill yn yr awyr agored. Mae hyn yn cynnwys ymwelwyr eraill, ond hefyd y bobl sy'n byw ac yn gweithio yng nghefn gwlad. Diogelwch fyd natur a bywyd gwyllt rhag unrhyw ddifrod y gallai eich ymweliad ei achosi. Mwynhewch eich profiad yn yr awyr agored, ond cadwch yn ddiogel a byddwch yn gyfrifol. Am fod y gyfraith wedi newid ers i'r cod gael ei ysgrifennu gyntaf, mae gyda ni bellach fynediad mwy rhydd at wahanol rannau o gefn gwlad. A nawr mae'r Cod Cefn Gwlad hefyd yn cymryd i ystyriaeth i bod ni'n gwneud llawer o wahanol fatha o weithgareddau hamdden pan fyddwn ni'n treulio amser ym myd natur a'r awyr agored. Mae teulu'r Cod Cefn Gwlad yn cynnwys yr holl ganllawiau hyn. Y cod cerdded cwn, y cod defnyddwyr llwybrau, cod y glannau, y cod canwio, y cod pysgota, a'r cod nofio yn y gwyllt. Mae yna ganllaw hefyd sy'n rhoi cyngor i bobl sy'n berchen ar dir neu sy'n rheoli tir ar sut i greu amgylchedd diogel i ymwelwyr. Mae'r Cod Cefn Gwlad yn eich helpu i fwynhau'r awyr agored yn gyfrifol. P'na ydych chi yng nghefn gwlad, neu'n mwynhau'r arfordir, ein hafonydd, neu barc trefol.